Республикӑра ачасемпе ҫамрӑксене пӗлӳпе воспитани парас, тӗрлӗ енӗн аталанма пулӑшас майсемпе Мускавра паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енӗн Вӗренӳ министерстви хӑй ӗҫне ВДНХра иртекен куравра кӑтартать. Учительсемпе воспитательсем унта Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем тӑршшӗпех хуҫаланӗҫ. Тухья евӗр калӑпланӑ республика стендне ҫывхарса килекен уяв умӗн пушшех те илемлетнӗ. Куракансене ал ӗҫне явӑҫма сӗнеҫҫӗ. Ӑсталӑх урокӗсенче асӑнмалӑх парнесемпе капӑрлӑхсем тума вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарти 78-мӗш садикре тӑрӑшакан Оксана Владимирова ытти воспитательсемпе ачасене ӗҫ вӑрттӑнлӑхне уҫса параҫҫӗ. Ачасем унта елочные игрушкӑсем тӑваҫҫӗ. Унтан вӗсем вара Хӗл Мучине кӗтсе илмешкӗн елка ҫине ҫакаҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, штампсемпе пӗрле тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сахал вӑхӑт, ҫавӑнпа эпир ҫав мастер-классенче штампсем использовать тӑватпӑр. Ку игрушкӑсем ҫинче ачасем чӑваш орнаментсене ӳкереҫҫӗ. Унта хӗвел, тантӑшсем, йывӑҫ. Кӑмӑл тӑвакансем пулӑшнипе ҫакнашкал сувенирсене салтаксем валли те хатӗрлесшӗн. Ҫӗнӗ ҫул умӗн кунта воспитательсемпе хушма пӗлӳ паракансем пуҫтарӑннӑ. Сӑмах май, республикӑра ачасен 80 проценчӗ тӗрлӗ енлӗ аталанма тӑрӑшать. Пултарулӑх кружокӗсене, музыка, ӳнер шкулӗсене, спорт секцийӗсене ҫӳрет. Чӑваш Енри колледж-техникумсем те хӑйсен ӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗш эрнинче вара ВДНХри куравра Республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисем хӑйсен майӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Мускавра вӗренекен чӑваш ҫамрӑкӗсемпе ентешлӗх тӗлпулӑвӗ те йӗркелеме палӑртнӑ. Пирӗн хамӑрӑн республикӑн экспозицийӗнче вӗрентӳ системин пултарулӑхӗ тата ӑсталӑхӗ тата унӑн ҫитӗнӳсем пирки калакан тӗрлӗ-тӗрлӗ мӗнсем пулаҫҫӗ, хутшӑнусем пулаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ сӑмахран тӗрлеме вӗрентеҫҫӗ пирӗн педагогсем, кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ пуканесем тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫакӑн пек ҫынсене кӑсӑклӑ пултӑр тесе, вот ҫакӑнта иртсе ҫӳрекен ҫынсене кӑсӑклӑ пултӑр тесе эпир вӗсене валли ҫакӑн пек парнесем хатӗрлетпӗр, тӗрлӗрен калӑпӑр ӗҫсем тума сӗнетпӗр. Республикӑри вӗренӳ тытӑмӗ хальхи технологисемпе те пуян. Иван Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр тата Василий Чапаев ҫар пуҫлӑхӗн сӑнарӗсемпе пӗрлех кунта виртуаллӑ пурнӑҫа та лекме пулать. Дмитрий Захаров министр, сӑмахран, очки урлӑ шырав ӗҫне хутшӑнма пултарчӗ. Истори пӗлӗвӗ илнӗскере ҫакӑ самантлӑха та пулин чун киленӗҫне таврӑнма май пачӗ. Паллӑ ҫынсемпе курса калаҫни те паха. Министрпа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ачасемпе тӗлпулу ирттерчӗҫ. Унта Чӑваш Енри колледжсемпе техникумсенче аван ӗлкӗрсе пыракан 15 хастара йыхравланӑ. Ҫамрӑксем вӗсенчен пулас профессине суйласа илесси, ӗҫри ҫитӗнӳсемпе йывӑрлӑхсене парӑнтарни пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Вӗсемпе паян калаҫнӑ тата нумай лайӑх шухӑшсем эп итленӗ вӗсем каланӑшӗн. Анатолий Аксаков Патшалӑх Думин депутачӗ Разговор о важном уҫӑ урок ирттерчӗ. Калаҫӑва Хӗрлӗ Чутайпа Красноармейски тӑрӑхӗсенчи шкул ачисем ҫеҫ мар, Сахалин облаҫӗнчи вӗренекенсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех республикӑри Вӗренӳ министерствипе Мускаври Просвещение издательство килӗштерсе ӗҫлесси пирки алӑ пусрӗҫ. Маларах ҫапла пӗрле чӑваш чӗлхи вӗренмелли пособисем пичетленӗ. Халӗ пиллӗкмӗш-ҫиччӗмӗш классем валли тӑван халӑх истори кӗнекине кӑларасшӑн. Вӗренӳ министерстви куравра кӑрлач уйӑхӗн тӑххӑрмӗшчен пулать. Ҫитес канмалли кун вара ВДНХра Мускаври ентешсене тепӗр пулӑм кӗтет. Чӑвашпа Мари Хӗл Мучисем уява йыхравлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Анна Цинтовская, Юрий Марков.